Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ jaˇ mehˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ February pa 28 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lawˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 29 te leh 31 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, goˉ lehˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ juˇ k'ai ve hk'e, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hk'aˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hkanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, k'a suh peuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ suhˍ nyi caw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˇ venˇ paˆ ce ve yoˬ. Meh maˍ laˉ Raˍhaˆ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ g'a luˬ. Awˬ lawn k'o, jaˆ nyi shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yonˍ k'o, G'uiˬsha peˍ pa laˇ g'a ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ သမ္မတ president teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ, awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ hiˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ tawˆ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ca k'oˆ maˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, 16 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ Lincoln hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ ve awˬ lawn henˇ htaˇ gaˬ k'o, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, teˇ geh kanˉ te ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh mawˬ daꞈ leh awˬ caˇ pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ te ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi htaˇ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh taˆ la ve a shiˍ ve shaˉ hteˇ yaˇ paˍ a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi, yawˇ htaꞈ k'oˆ pehˆ taˍ pehˆ gaˇ leh chaw mawˬ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ piˇ ve, သမ္မတ lonˉ, president lonˉ, jawˇmawˇ lonˉ, nawˬ hk'aˬ leh yaˇ ehˉ htaˇ k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui ve hko aꞈ nawˬ hui ca ku la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, သမ္မတ lehˬ president lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw shu geh kanˉ te caˇ ve, oˇ htaˇ ve nawˬ hui hko aꞈ ngaˬ hui ku aˉ laˇ ve chi, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ paˆ sheˍ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi, yaˇ ehˉ htaˇ tiˉ k'o, haˍ ve g'awˇ ve shu geh kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve pa taw awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lonˉ ve 16 g'aˇ teˇ g'aˇ ve president lehˬ jawˇmawˇ lonˉ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, 29 te 31 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ pa taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai htaˇ goˉ lehˬ ve hk'aw g'a hpanˍ tawˆ la ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha yonˍ ve maˇ cawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'a shehˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi ve chi ve goˉ-e ve yaꞈ k'aw k'awꞈ hpanˍ laˬ chehˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ k'a pehˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ lonˉ kaꞈ suhˍ nyi caw leh g'ai ve, ca taw Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi paˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ venˇ venˇ htaꞈ te luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Raˍhkaˆ mehˆ k'o Raˍhaˆ meh ve mehˆ maˍ laˉ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ chi G'uiˬsha ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, chaw hk'awˇ ca jaˆ nyi la ve, cuˬ htawꞈ ca te la ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma taw ponˬ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve, jawˇmawˇ Siˉhoˍ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te luˬ piˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ kaˇ ve hk'e le. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ chehˇ taˍ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ shiˍ ve, chi pa taw kaˇ ve, chi pa taw yonˍ ve, yonˍ ve pa taw ca jaˆ nyi la chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ pa taw yawˇ ve yehˬ k'a g'a ponˬ taˍ ve awˬ lawn Yawˇshuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ, Meˍsiˉyaꞈ paw la kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ pi lonˉ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ awˬ te leh, Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve awˬ pi lonˉ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ ve yoˬ, k'awꞈ gaˬ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ hk'a peu-eˬ yawˇ yonˍ ve, yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Jeꞈ meu-e awˬ hk'aw lo chehˇ a ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw k'awꞈ dawˇ nawˇ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ, Haˍnaˆ yawˇ awˬ to chaw meh ma hpehꞈ ve yaˇ maˇ cawˬ puiˉ. K'o yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi, oˇ jeꞈ miˬguiˬ hk'oˆ jeꞈ meu-e awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le, teꞈ chiˉ yehˇ maˇ g'a ve, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hk'e le hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve naˉ, G'uiˬsha chi awˬ jeꞈ meu-e awˬ hk'aw lo te yawˇ k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve k'oˆ chi, yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ Saˍmuˍeˍlaˆ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ meh awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yawˇ yonˍ ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ pa piˇ a ve, chaw meh ma k'oˆ ve chehˇ kuiˬ aꞈ maˇ chehˇ tcuh, k'awꞈ pa piˇ a ve. K'o Raˍhaˆ kaꞈ meh maˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ aꞈ maˇ chehˇ tcuh, Meˍsiˉyaꞈ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ hk'aw lo ve awˬ e lonˉ awˬ pi lonˉ hpehꞈ la tcuh piˇ ve. Oˇ peˍ ve pa ve k'oˆ ve chi awˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa k'ai tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw a shu lawˇ le. G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha hk'a lehˬ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve a yeˇ maˇ uiˍ le. Haˍnaˆ bon lawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Jeꞈ meu-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve hk'e le ve chaw hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ leh jawˇmawˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve te laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ tuˬ, hk'a dehꞈ kawˆ chehˇ tuˬ, hk'a dehꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'a shuˍ, shu hk'aˇ suh g'aꞈ heuˆ ve, heuˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ jawˬ ve, hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Ca taw ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve bon hkawˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to bon lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ to liꞈ hkawˇ k'a puiˉ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ to bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, shu hk'aˇ suh g'aꞈ heuˆ ve, shu hkawˇ a ceh ca cuˇ a ve, shu a ca nehˉ a ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ peˍ k'ai pa k'ai tcuh gaˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve. Chi pa taw oˇ hk'e te laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Naˍ baꞈ teˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve, nawꞈ paˇ yonˍ ve, nawꞈ paˇ yonˍ ve, nawꞈ e yonˍ ve, nawꞈ e yonˍ ve, nawˬ yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui yonˍ ve chi shu aꞈ ca ngawˇ a maˇ hpehꞈ, shu aꞈ ca cuˇ a maˇ hpehꞈ. Shu aꞈ ca ngawˇ a ve, shu aꞈ ca cuˇ a ve k'o, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve beˬ ve lawˇ ve, ca nyi lawˇ nyi ve, hehnˇ chaweh ciˍ yaˍ ve, fawˉ mehˍ ve gaˬ la k'o, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, shu aꞈ ceh ca cuˇ a pa taw ngaˬ hui awˬ hpehˇ k'ai tuˬ ve. Ca taw a shu yawˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yawˇ yonˍ ve cawˬ ve, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˍ ve aꞈ gu na laˇ tuˬ Yeˍsuˆ geh ca lawˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ k'ai te ve nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, ngaˬ shu geh kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ k'ai k'oˆ piˇ k'o k'ai ve, laˬ k'oˆ piˇ k'o laˬ ve, tawˇ hkawˇ a ceh kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ shaˍ laꞈ-oˬ, jawˇmawˇ nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ, na e piˇ k'oˆ kaꞈ na e ve k'o, chi hk'e ceh ceh yonˍ ve k'oˆ ve chi hpaˇ. Oˇ ve chi awˬ shu ve yonˍ ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aw yawˇ ve yonˍ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ tehˇ leh yawˇ yonˍ ve, yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yawˇ maꞈ poˍ hpehꞈ k'o maꞈ yaˇ k'ai k'oˆ g'a k'ai ve, laˬ k'oˆ g'a laˬ ve mehˍ, caˇ tuˬ keu teh la k'oˆ g'a keu teh la ve. Oˇ ve aꞈ nyi leh Yeˍsuˆ geh kanˇ paˆ kaꞈ chi hk'e te cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ yonˍ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ anˇ ve chi hk'e ceh yonˍ ve chaw cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to ve yonˍ ve loˍ ve yoˬ. 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˆ laˇ. Shu k'oˆ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ laˇ k'o na e ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ laˇ k'o na e ve ceˇ. Chi awˬ yawˇ shu yawˇ kaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ leh sheh htawˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ to pui k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ laˇ k'o, chaw moˍ lonˉ kaꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ ceh teˇ peuˬ ca hk'awˇ htawˇ piˇ a kaꞈ, na e ve yoˬ k'oˆ ve chaw yawˇ yonˍ, chaw yawˇ yonˍ ve shu ve aꞈ maˇ shuˍ le. Shu awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh hkui tcuhˉ teh leh, ha k'aˉ la gu na e laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e piˇ ve. Yawˇ oˇ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Peuˬ ngaˬ hk'e te jaˆ k'ai leh hk'awˇ k'ai leh shu maˇ shiˍ tuˬ awˬ pon a yehˉ ca hk'awˇ htawˇ e kaꞈ, na e ve yoˬ k'oˆ ve oˇ hk'e te yonˍ ve. Oˇ hk'e te yonˍ ve hk'e le oˇ hk'e te na e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e te yonˍ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ cawˬ ve pa taw, shu yonˍ ve aꞈ hk'e ceh yonˍ guiˇ ve laˇ. Shu yonˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ teˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve yonˍ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te puiˉ ve k'oˆ ve aꞈ, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ chi te laˇ g'a ve yoˬ, ngaˬ chi ve loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a caˆ e shiˍ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 40 k'awꞈ te leh 52 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍtiˆmehˇ meh ve mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ g'a ve tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma te laˇ k'oˆ ve le k'o, ngaˬ mehˆ mawˬ la gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh hteˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ loˍ ve awˬ mehˆ mawˬ la ve, Yeˍsuˆ geh kaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ yonˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve leh G'uiˬsha te laˇ g'a ve htaꞈ hk'a leh yonˍ ve k'oˆ ve chaw teˇ maˬ tiˉ liꞈ nehˉ tiꞈ daꞈ ve teˇ maˬ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ le. A shu yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ pa taw, a shu yawˇ a maˇ keunˍ keunˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca lawˬ k'o, G'uiˬsha cawˬ kaꞈ maˇ piˇ laˇ. Baˍtiˆmehˇ hk'a shuˍ yawˇ a loˍ ve, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ hteˇ lawˬ leh g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh, ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ ca lawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 35 leh 45 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca lawˬ ve chaw, nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui nehˬ awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ, laꞈ sha paˇ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ mui tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve yawˇ hui nehˬ loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ piˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hui nehˬ lawˬ ve kaꞈ ngaˬ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ hkiˇ htaꞈ yawˇ hk'a leh jawˬ leh, a shu yawˇ loˍ ve htaꞈ yawˇ hk'a leh shiˍ leh, chi ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, teˇ maˬ tiˉ hk'a caˆ ehˍ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, Baˍtiˆmehˇ kaꞈ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve hk'e le, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ mawˬ la ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ le peˬ k'ai pa k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh chiˇ aꞈ ve lehˬ, nawˬ ve ngaˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ pa k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leunˇ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han chi awˬ hk'aw lo te leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi peˬ laˇ pa laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, meh maˍ raˇ Raˍhaˆ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, a shaꞈ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hk'aw ve awˬ e lonˉ kaꞈ hpehꞈ la ve. K'o Haˍnaˆ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve jeuꞈ mui hk'e le hpehꞈ awˬ ve kaꞈ le, jawˇmawˇ yaˇ hk'a shuˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve yaˇ cawˬ ve chaw meh ma te leh yaˇ maˇ maˇ k'awꞈ paw la ve chaw g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, kawˆ puiˉ jaˇ ve, nyi ma i puiˉ jaˇ ve Giˉdonˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh haꞈ haˉ jaˇ ve maꞈ poˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh la piˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve Sawˉluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve Pawˇluꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ a laˇ pa laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve htaꞈ yuˬ hpfuhˆ a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ liꞈ k'oˆ k'o, a haꞈ g'awˇ yaˇ hpehꞈ leh, lehˬ shu geh g'aˇ ga caˇ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ a laˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ သမ္မတ president hpehꞈ la ve yoˬ. Raˍhaˆ meh maˍ laˇ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh chiˇ aꞈ piˇ a ve na yawˇ Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve awˬ e lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Haˍnaˆ kaꞈ chaw meh ma ve te a leh, lehˬ yaˇ hk'a biˇ paw ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Giˉdonˍ kaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw te leh maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Sawˉluꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaꞈ piˇ ve chaw te leh, Hkriꞈ yaˇ cawˬ la tuˬ a shaꞈ tanˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve aˬ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha peˬ pa laˇ k'o, yuˬ hpfuhˆ a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ maˇ hpehꞈ ve, nawˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ maˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ chaw, maˇ hkawˇ k'o saˉ ceuˬ hpehꞈ le, opposite, teˇ hpawˇ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ lawꞈ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai g'a ve, chi hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ paˍ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yonˍ k'o G'uiˬsha peˬ laˇ pa laˇ g'a ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ haꞈ leh chiˇ aꞈ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ vaˇ kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ puiˉ te maˇ g'a hpeˆ dawˇ leh maˇ ponˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh haw tiꞈ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo haw tiꞈ nyiˉ tiꞈ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a toˇ g'a yeˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shoˇ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw g'a dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, kanˉ te peuˬ g'a ve pa taw daꞈ ve awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hkeh la na la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a leh, hkanˍ g'aˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a po a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, caˍ laˇ taw laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ cuˇ yiˍ ca ve uiˍ la chehˇ ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve leh, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve htaꞈ tanˬ leh yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh awˬ moˍ tcuh hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve htaꞈ maˇ la tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui chi mvuhˇ hk'a meuˇ g'awˇ k'a chehˇ k'a maˇ na sha jaˇ ve awˬ hk'aw le, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Yaꞈ jaˇ na sha jaˇ ve k'a meuˇ hkawˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ la chehˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo na sha ve chi mvuhˇ awˬ hk'aw htaˇ na sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo mvuhˇ naw hui baˬ chehˇ, mvuhˇ naw hui baˬ chehˇ. Nawˬ nyi ma hk'aw leh, nawˬ nyi ma hk'aw leh Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na